Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Bang Tendi. Oke teman-teman, tadi itu saya habis makan, ada suara aneh di bawah rumah. Saya mau lihatnya sekarang. Saya juga penasaran teman-teman, suara apa itu tadi. Ini saya mau lihatnya. Oke teman-teman, ikuti di Bang Tendi. Oke teman-teman, saya mau lihatnya. Tadi suaranya dari sebelah sana teman-teman, dari belakang rumah. Saya mau lihat dulu, itu suara apa. Kayak suara dari mana. Tadi itu dari sebelah sana teman-teman. Kayak suara ayam, tapi saya itu nggak ada ayam teman-teman. Kayak suara anak ayam gitu loh. Gak ada lagi teman, suaranya hilang. Tadi itu sangat jelas sekali suaranya, karena saya penasaran suara apa. Kayak suara anak ayam, tapi saya itu nggak ada ayam teman-teman. Mana ya? Udah nggak ada teman-teman. Wah, suara apa tuh? Wih, astagfirullahaladzim teman-teman. Itu teman-teman, ih, burung hantu apa apa? Ya itu kayu teman-teman. Kayu itu goyang. Saya mau mendekat. Apakah saya melihat? Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim.
pulang teman-teman. Merinding saya, merinding. Astagfirullahaladzim. Udah, saya pulang teman. Merinding saya. Saya pulang. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Tadi itu suaranya, pertama itu suara anak ayam teman. Jadi saya sedang makan tadi, makan malam, ada suara anak ayam. Jadi saya pernah sampai 3 kali dia bunyi. Ini tadi kita lihat tidak ada. Itu tadi di atas pohon ada burung hantu itu. Jadi merinding saya teman. Merinding. Astagfirullahaladzim. Oke teman-teman, sudah kita biarin saja. Saya juga udah merinding ini teman saya. Jadi saya memilih untuk diam aja di kamar ini. Saya tutup kamar. Nih, saya tutup pintu kamarnya. Ini saya di dalam kamarnya teman. Ini benar-benar saya deg-degan ini teman. Pas saya lihat burung hantu itu jadi deg-degan.